Nege kore getari kia botambe ikiane kigwa ase kenyoro gia kanyimbo ensemo ya Buyonge imeye bunge ya Bomachoge chache county ya Kisii. Ase birero byoko mwenia omugaka Bernard Ogachi oyo orobeiri gokorekana ritkoria rero. Ebirero niko byabwatanse natali ebirero byokomurera Nyagosira kurende nebirero byokorera obututukano obububateranite amona marigano yokomwene omugaka Nyagosira Bernard Ogachi. Korengana amona mumurumu abo Nyagosira nigo omumuro yo omenyete ase chinse cha Maiko nigo atabwateranite amona abamu abo aso kwarigania omuroburi bwokomwene Nyagosira ase akorete emeroburi erabweka egento kiarentete obututukano ase amateyo. Ntobekiri egeito kebunge tukorukorwa Ogachi agasirete paka bono iga abana bamwe abo imbali abonse omu America lero otobegete bobi otobekiri bobi bona era korose mubango abanyakerogo abanyakinyoro imbayi imasale bona otoretera abasikari ngo igaturisa mpaka none mutinyo yomo bali bakore gaskurwari ase bakale bachega batukwari oyo mwabo ngati akora bwangu iko bani atuwete kenyoro omugaka twerezwe gento kya murtete ikigako gira akobiswa omuntu okure akobisware omuntu itire nero okobiswa endege ya murtete nigo yabaterire omugambi bwe sublocation ya Buyonge musubati Jacqueline Nyamichabago ika asensemeyo na kuboterana amona abanyimbo elikorenta omurembe ase ekenyoro ekyo nonya nabo nigo abalisia baikerana ase enka ya Nyagosira abwase boigo banyaka bagotenia omoyega bwokomwene Nyagosira ase omubere Nyagosira onyaka bago kugachwa ase enka yaye goikari tukoria ankyo eyo chikanigwa chingaki engane yu yabirege kogayenwa no bakanire uruja abana bakoti baliga babakogoti baliga iga bonse bakanire pi abachokoro ya totero bakanire paka mambya taibono konti ngwa maoni onsi no te gura jambo ya kwana abana bayana ba kwanire mwaka mambya kwa ino